faafofogaaga. Matou te faafeiloai atu ai i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Manatu foi lea ua togo malama o le ata nai le faletua Masaga ma lona vai tofotofuola, ia, i lo outou soifua māualuga, ia, ma le mamalu ma le paia ma le maave eseese o lau faafofogaaga i lenei foi taeao fou. Faafeiloai atu ai maua ma le faiaoga nei, Susuga Eulala Foitoa, po o le taitai foi o lenei auaunaga i totonu o Wellington nei, i le Emperor for Christ. Ia, ma te faafeiloai atu ai i lalo o le faamalumaluga, ia, a le tatou TV Kerisiano, ia, po o le Global Kingdom TV Channel, i taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Mike Puleta ma le faletua ia Sara ma le auaunaga mai Aukilani. Faafeiloai atu ai nei taeao matagofie i lo outou soifua manuia ua mafai ona taitai mai e le Atua lo tatou ola i lenei foi taeao. Ia, upu lava a le atunuu, ia, ua sau le vaa na tiu, tau mai i le vaa na tau, ia, a o lo o mamau pea lago o le vaa o lo o folau i le soifua ma le ola. Viia le Atua i lenei taeao fou, faafetai i Lana tausiga, ia, ma Lona alofa taumulimuli i le aso ma le aso, fai foi ona taitaiina ma faasopo mai lo outou soifua, ia, a o tofafa foi i moega ma tofaga o le pogisa, ia, e pei ona mavae atu, ia, a o tatou talitalia foi tulaga e pei ona i ai matagi ma afa e logologo mai i lea taimi ma lea taimi, ia, i tulaga o auaunaga o lo tatou faalogologo e tapenapena i ai tagata, e tai faapena foi le tulaga o le tatou ola ma le soifua faaleagaga i le lalolagi lenei. E logologo puialii pea le upu o le Atua e tapenapena ai tatou ma saunia, ia, i matagi ma afa o le ola nei, ia, pe a oo mai. E faapena foi le talitali atu i nei matagi, ia, e faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, malupuipuia pea ma tapuaaoina lo outou soifua ma lo tatou ola, ia, saogalemu foi i Wellington ma toamalie foi, ia, i le tulaga o matagi ma afa o lo o logologo mai i le weekend, ia, ae lea ua i ai lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Masalo foi ma manatu i maua, faapena foi lena itu o tatou aiga, ia, o mea foi o nopi i ai ma alaalatai mai ai, ia, viia le Atua. O le viiga tatou te faafoi i le Atua, ona o lona alofa ma lona agalelei, ia, o mafai lava ona tapuaaoina ai lo tatou ola o lo outou soifua i le aso ma le aso. O ai se failoto pe ana faapea, ia, e agai mai nei mea uma ma tafi le lalolagi ma aveese e faafuasei i tatou, ia, a o lo o i ai lo tatou faamoemoe ma le ola e faavavau, ia, o lo o tatou vaavaai atu ai ma tulimatai ai tatou uma, ia, e taitai lava tatou e le Atua i le aso ma le aso, o le aso foi ma le filiga, o le aso foi ma le taigatila, oo mai foi tulaga o mea e tiga ai, oo mai foi aso e fiafia ma ataata ai, oo mai foi aso e faanoano ai. A o tatou i ai i lenei lalolagi, pei foi o le polokalama i le po anapo, o lo o agai mai e i ai fita o le ola a tatou e fetiai. A o ia fita e ao ona tatou sopoia ma savalia, ia tatou te mafai ona tatou oo atu ai i le faamoemoe maualuga, ia o lo o faapea ona talitali mai mo i tatou. Ma faafeiloai atu i so o se tafa oo atu ai le malosi o lenei auaunaga, ia, ia agalelei le Atua ma faamanuia atu ia te oe. Nei taeao e le galo foi i latou o faapea foi o le matou galulue faatasi auauna a le Atua ma o latou faletua, ia, ma te faafeiloai atu ma faatalofa atu i le suafa o Iesu. Malo mo auaunaga matagofie, malo foi mo le upu a le Atua folafola i le aso, ia, ma lo tatou nutimea faatasi, tatou te i ai faatasi ma filimaea faatasi, ia, aua le lelei o le finagalo o le Atua i le lalolagi o lo o tatou i ai, pea foi le auaunaga a le Susuga i le Faatonu, ia, ma le auaunaga matagofie i le aso ma le aso. Ia, matau atu foi ma tagatagai atu i tulaga o peau galugalu o le ea i lena foi weekend i fonotaga sa feagai ai ma Matagaluega, matagofie mea uma ma le auaunaga, viia le Atua. O le viiga e faafoi i le Atua. O mea lelei uma tatou te faia i le lalolagi lenei, ia, o mea ia e viia ai le Atua ma maua sona viiga. Tai foi masalo foi manatu i maua, ia, ua taape mai foi ma le manuia le fonotaga, taitai ala le Atua, luga o peau galugalu o le ea, ia, aemaise foi luga o le ea, luga o le sami, luga o le ala e ui ia mai, ia taitai sao malie mai lo outou soifua. Ma te fiafia ai faafeiloai atu lenei taeao o le aso Gafua i le suafa o Iesu Keriso o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, aufaigaluega paia a le Atua ma outou faletua, ia, i so o se tasi foi o maua mai lenei auaunaga, paaga masani, ia, ma te faafeiloai ma faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao i le suafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, o lenei taeao, ia, o le a taitaiina i tatou i le tatalo, ia amata ai foi lenei polokalama ma le faaaloalo, tatou ifo ma tatalo. Jehovah e le Atua e tala mai lava i le lagi le mamalu ma lou silisili ese. Faaalia lava e le vanimonimo galuega mamana ma le ofoofogia o ou aao o le na faia mea uma lava. Faafetai tele le Atua i lenei taeao fou, viia lou suafa ma faaneeneina oe, auā ua tatau lava ma ono mea ia te oe le viiga, le faamanu ma le faamititaga. Au i lau afio o le a ma tapena foi ma sauni aua lenei polokalama, o lenei foi auaunaga o le malu taeao faaleagaga, ia e faanofilemu faatoamalie ai foi lenei taeao, tulaga o galuega ma fuafuaga fai a le tagata ma lavasiga eseese, e faapea lava ona aoga lau upu e agai atu i luga o le ea, ia e faapea lava ona maua ai se toomaga malie, ia aemaise foi o se vai malu le Atua e amata ai lenei aso. Ia i lou agalelei lau faauuga Agaga Paia ia i maua, o au auauna faatauvaa ma le vaivai. Ma te tatalo i lau faauuga faatasi mai, mafuta mai i nei mea uma i lou viiga i lou suafa Iesu. Amene. Ia, malo le soifua manuia. Malo le soifua. Malo le lagi e mama, ia le Atua i lenei taeao fou, mafai foi ona ta feiloai fiafia, ia, i le ava tuli ma le ava fatafata, i le alofa o le Atua ma Lona agalelei, ia ua mafai foi ona tatou manaia le tau lale. Ia, sa tatou talitali foi i tulaga o matagi ma afā na logologo mai e matautia afā, ia ma le tamaitai na tatou faalogo po o se tama ea le o le kengi, a lea ia o vai tap o ai foi le ia Vaianu, ia lena. Ia e faafetai i le Atua, mafai faasē atu i na itu, ia o le ta tatalo lava lea na sii o ta lima i le laumua a aua ne i oo mai Wellington, afai lava e faatafa ai foi o ma alu atu ai alu. Ia. O lau tatalo foi lena ia anapo ou te le i moe lelei. Alu i nuu le aina i ai. Lafo i nuu le aina. Ia e tatalo le tino matua. Ia se togi atu i nisi nuu. Ala i tagata. E le tatau ona fai na tatalo faapena. Malo fai. Malo le soifua. Malo le soifua manuia. Ia le Atua. Talofa atu foi le CEO, susuga o le mai fiu alesi o le o le agelu o le tau a le Atua. Moni lava. Ia, so o se mea e tau ai lenei agelu. Ioe, ua le iloga se galuega fai e tau ai le agelu lenei. Foi le faletua ia Sara, o le lagolagosua ma le malosi o Sara e malosi ai foi le susuga i le faafeagaiga, viia le Alii. A leai se isi e tu i autafa e leai se a. Ia lau tamaiti mai Saleaula e. Aleluia, faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi, lenei taeao. Ia, o lea ua tatou omai foi ia, i le malu taeao faaleagaga. Aleluia. Ia, e talitonu foi o lena ua vagaia lau laoai o le malu taeao faaletino. Ia, o le tulaga lava lea o tatou tino. O le tofiga lava lea na faapena ona fausia ai foi tatou e le Atua, o tatou tino lava e manaomia lava meaai faaletino. Ia, a o tatou agaga e manaomia foi ia le upu a le Alii. Ia, foi lau tatalo ma lau agapogi, ia, o meaai e fafaga ai, meaai faaleagaga e fafaga ai o tatou agaga. Aso Malie, manaia foi le fonotaga lea na matou matata i lalo. Ioe, viia le Alii. Faamanuiaina foi lo ta agaga e moi lava ta te matamata atu i luga. Ia, tafia i ai. Ia. Ia, pe ana faapea e mafai ona ta oo i ai. Ia, ua manaia foi lea vaega na molimauina le manaia, le matagofie le upu a le Atua. Manaia feau eseese i le faalogologo ma ia, tau ia ina, ina tamau i o tatou loto i tagata uma na i ai, ina ia faapea ona tofatumonaina le upu a le Atua i loto ma agaga e taitai ai ni tagata ma faamalosia ai ua lata mai le Alii. Na live mai loa, ia ou nofonofo loa, ou te le alu ona o la e ua live mai. Ia ua live mai, manaia le global le tatou polokalame, le tatou fonotaga, viia le Alii. Viia le Atua, malo. O lo o manuia le itu o Wellington lea matou te i ai. Talitonu foi ia o faalogoina foi ia ia tala eseese e uiga i le agai mai o le tamaitai o Vaniani. Ia, a la la ua faasese agai i le itu i Saute, Sasae, Sasae. Ia, ou te iloa e i ai nisi o le itu i Sasae, e i ai ia Karamendo, ia, ua ifo lea i Napier, ia oso ifo i o i Gisborne, ia, o lo o afaina ia i lologa, ia, aemaise foi le matagi. Ia, e faafetai i le Atua o lea saogalemu le laumua, ia, vaia foi ia mata o le la i lenei taeao. Oh, viia le Atua. Ia, e viia le Alii. Ia, talitonu la, la, la ua agai atu i le itu i Sasae, Ioe. I le va o Niu Sila ma Ausetalia. Ia nofonofo ai loa lea i ina i le ogasami e aua ne i toe alu i se isi mea. A, Taape ai i ina le taape ai loa i ina. Ia, ia le matagi. Amen. O le tatou malu taeao faaleagaga, ia o le a maua mai lea i le Tusi a Salamo, 113, ia fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 8. Ia, lea la ua faitauina. Ia, manaia. Ia, lelei. Amen. Ia outou vivii atu iā Ioa, vivii atu ia outou o auauna a Ieova, vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafeteia le suafa o Ieova, e amata mai nei lava a ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o Ieova, e afua mai le mea e alu ae ai le la, e o atu i le mea e goto ai le la. Ua sili lava Ieova i luga o nuu ese uma lava, o lona mamalu ua sili i le lagi. O ai ea se tusa ma Ieova lo tatou Atua, o le faamaualugaina e ia lana afioga, o le faamaulaloina e ia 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 e silasila mai i le lagi atoa ma le lalolagi. Na te faatulaʻiina mai le tagata lautele nai le efuefu, na te faaeaina le ua mativa nai le faatafuna, ina ia faanofo faatasi o ia ma alii, o alii lava o lona nuu. O ia e avea ai le fafine pa ia nofo o ia ma le olioli, ma le tinā o tama, ia outou vivii atu iā Ioa. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga. Amen. Ia tumau pea ia te ia lona viiga. Talitonu o le alaga foi lea lea ua alaga ai ia Niu Sila lenei va, lenei aso. Ia. O le alaga o le viiga i le Atua. Ona o lana pule faatonu, aemaise foi lana fesoasoani. Amen. Ia, a o agai mai ia le afā lenei o Vaniani. Sa tatalo ai ina ia alofagia, e ui foi la ina afatia nisi itu o le North Side, North Island. Ia, North Island. Ia, ae ou talitonu o lo o e le i lipotia mai i lau matamata i news, pe i ai se isi ua fano le soifua, ia, ae ou te talitonu lava o le tatou alagaina lea o le viiga. O le tatou malu taeao e faaupuina faapea, o le viiga o le Atua mai le taeao e oo i le afiafi. Amen. Amen. O le matafaioi o le tagata soifua, o le tagata pe iloa le Atua, pe le talitonu i le Atua. Amen. E tatau lava ona vivii ma faafetai i le Atua. Amen. Amen. O le upu autu o le tusi lenei a Salamo e taua o le vivii, o le praise i lona Faa-Peretania. A o le fuaiupu autu o le tusi lenei a Salamo, e te maua i o i Salamo mulimuli lava, Salamo e 150, a o lona fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 6. O fuaiupu autu lea e lilifa i ai mafaufauga o le tusitala, aemaise foi lona tusiina o le tusi lenei a Salamo. Aulia foi e eseese, e le tasi se tusitala na tusia le tusi a Salamo. A o nei tusitala uma, e lilifa o le latou mafaufauga mo le latou tusitusiga, mo latou manatunatuga i le upu vivii, po o le praise. A o fuaiupu autu la le tusi, e te maua i le Salamo le 151 e fuaiupu e 6. Ia outou vivii atu iā Ioa, ia outou vivii atu i le Atua i lona malumalu. Ia vivii atu outou ia te ia i le vanimonimo o i ai lona malosi. Ia outou vivii atu ia te ia ona o ana mea mamana. Vivii atu ia te ia e tusa ma lona silisili ese. Ia outou vivii atu ia te ia i le leo o le pū, vivii atu ia te ia i le napeli, atoa ma le kitara. Ia outou vivii atu ia te ia i le topa ma le siva, vivii atu ia te ia i le menima ma le faaili, Ia outou vii atu ia te ia e sume palo taalili, vii atu ia, vii atu ia ia te ia e sume palo leo tetele, ia vivii atu ia Ioa, o mea uma lava e mamana, ia outou vivii atu ia Ioa. Amen. E pese mai ia la le Salamo le 150 o le viiga o le Atua. Aemaise foi mea faai le taua mai i Salamo lea. Amen. E faaaoga le viiga i le Atua. Faafetai i nisi o tapuaiga, nisi o talitonuga. Sa le masani ai ona faaaoga mea fai faailo. Ae faafetai i le galueaiina le mana o le Agaga Paia, ia lea ua latou faaaogaina mea fai faailo. Ia ona o lea e faitau atu i le Tusi Paia o lo o talatala mai ai. Amen. Ia tulaga e faaaogaina i le viiga o le Atua. Amen. Praise the Lord. Samoa pei la ona i ai lenei taeao totoa ma le taeao matagofie. Ia, o le taeao ua saunia ma tapenaina e le Atua, ua faitauina ai lou soifua ma si o maua foi ola, tatou aulia ma le manuia lenei taeao. Faaopoopo ai lo outou soifua ma le tatou ola. E i ai foi nisi o aiga o lo o vagaia le maligi o le loimata, maligi ia ona o le malaga a le maliu ma le oti e pele. Ia, a o le mafuaaga foi lea o le maliu mai o Iesu Keriso. Ina ia, ina ia manumalo i tatou i le tui e le oti. Ke iloa na faataupati ai le aposetolo o Paulo. Pese faapea mai le tuugamāue o fea o i ai lou manumalo le tui, fea o i ai lou, le oti, fea o i ai lou tui, le tuugamāue fea o i ai lou manumalo. E ui lava ona o le mafuta, ae ua tapena e le Atua le ola e faavavau, tatou te feiloai ai. Ae le mafai foi ona tatou oo i le ola e faavavau, pe a le faia le tatou galuega o le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Leaga o la e pese mai ai le fai evangelio o Ioane muamua fuaiupu 12. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia e taua ai i latou o fanau a le Atua. E ui la ina faigata le tetea ona o e pele, ae talitonu ma tatou faatuatua i le Atua. E avea foi le polokalame ia e avatu ai le agaga o le faamafanafanaga, alofa mai le Atua i lana faamafanafanaga i aiga faanoanoa, ia ona o e pele ua tatou tetea, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. A o le tatou galuega fai, pei ona i ai le tatou autu, o le viiga o le Atua mai le taeao e oo i le afiafi. Talitonu foi nei o tatou matua, o le latou foi lea galuega fai aso ala, malama ifo loa le taeao, pese loa le pese, ave le viiga ma le faafetai i le Atua. Se i oo foi ina ua toe potopoto mai le aiga i le afiafi, alaau foi lea o le toeaina ma le lomatua, ia, omai fai se tatou faafetai, fai se tatou faamanu, fai se tatou viiga i lo tatou Atua. O le tatou galuega fai, a o le faamanatu ma le toe fafagu. Amen. Afai ua galo, ia avea ia le malu taeao faaleagaga i lenei taeao, toe fafagu ai ma toe faamanatu ia te oe lau pito laau ma le tatou galuega fai, o le viiga o le tatou Atua mai le taeao seia oo i le afiafi. Ia pei sau faasoa. Ia le Atua, malo, viia le Atua, malo i lau susuga i le faiaoga, o le toe faamanatu ma toe fafagu. Manaia. Aua pei foi o lea ua e afe i le vaega lea, malo faafetai i lau susuga Ulale, ua e afe foi e faamoli le faamafanafanaga, ia aemaise foi o e faanoanoa. Ia e le o asa lava, manatu e le o misi foi le tulaga le malaga a le maliu ma le oti, ae tatou manatu foi, ia lea foi ua taamavae atu le tulaga pei ona faamanatuina foi le maliu ma le toe soifua manumalo o Keriso Iesu. Ia o le ata lena na fai e Iesu mo i tatou. Amen. Mafai ona tatou maua le faamoemoe, ia afai na maliu Iesu ma toe tu, ia na ua aumai e Iesu le faataitaiga, e i ai lo tatou avanoa, tatou te feoti, ae tatou toe toe tu, tatou toe feala mai, ona ua faaiainaina le oti, le fili matautia lea i le lalolagi ma le ola o le tagata ma lona soifua. Ia o le oti, pei lava o le fili lava lea na faaumatia, na afio mai Iesu, e mafai ona faaumatia, e pei ona saunoa atu le Taitai, viia le Atua, malo, a o le ta autu e pei ona i viia, o le viiga o le Atua mai le taeao i le afiafi. La e fa ua e saunoa e pei o le, o le, o le logo tagitagi lava lea i aso o tatou ola mai ula. E tatou te manatua e tagitagi pea i o tatou loto. Ua tatou tagata matutua, o fai e tatou fanau, o tatou aiga. Lea foi ua tatou tatalogo i a tatou fanau. Lotu ia manatua le Atua. A o le logo foi lea na tata e o tatou tuaa i aso o lo tatou ola. E ta te tiga le tiga o mata lenei taeao po e fafagu nofo luga. Ia o isi ma o isi ma isi aiga ta te faalogo ia o le fusipau ia o le logo e ta. O le logo e ta i le taeao, o le logo e ta i le afiafi. Ia e iloa ai, ia potopoto mai le aiga, o le a fai le lotu. Logo le aiga, logo le fanau, ia faapena foi la, ma tatou tatalogo i nei taimi a tatou fanau, ina ua tatou ola mai, manatua lava le viiga o le Atua mai le taeao. La tatou vaai i le alofa o le Atua e tausi ai tatou, e le faapea e faapaole lona alofa ma lona agalelei i lo tatou ola ma le soifua o le tagata. Mai ai le aso, aso uma, a o lea o le taeao ma le afiafi ae manatua ai le na faia i tatou. A tatou vaai foi i tulaga o mea o lo o o lo o tatou vaai, a tatou ala i le taeao, tatou te muamua faafeala tatou e manu, manu felelei, ia lona foi o nai moa, ia vivini mai, fagu le tagata, vaai i mea na faia i le Atua o ana fuafuaga ia, e faailoa, la ua pepese manu i le taeao, a le a faafefea ona tatou le iloa ona tatou ave le viiga i le Atua, a o lea e pepese manu i fuga o laau, ma ave le viiga faafetai i le Atua, ua feala mai manu i le taeao. A o tatou foi, o tagata na fausia i le atoatoa ma galuega mamana a le tatou Atua, e tatau ona tatou iloa ona tatou ala i le taeao afiafi, tulou Samoa i lau faafofogaaga, ina ia tatou iloa na e faataua ia mai ia i le Salamo lenei ma le amataga ma lona faaiuga, sole, e tau mai lava o le viiga e manaomia la e le Atua lona viiga, aua o le mea foi lea na faia i tatou e le Atua, na faia i tatou i le foafoaga a le Atua ina ia toe avatu e le tagata le viiga, ina ia tatou toe faafoi atu i le Atua le viiga ma lona faaneeneega, aua e tatau ai ia te ia le viiga mai le taeao, afiafi, auli, auli, afiafi. Pei o tatou pese foi le, vii le taeao, vii le auli, vii le afiafi, taimi pule a oe, taimi e fai ai lau viiga ma lau faafetai i le Atua. Ia, o si au soso atu lea ula. Ia le Alii, faafetai mo le faasoa. O ananafi lea na atoa i ai le valu o aso talu ona faamanatuina foi i lenei tausaga i le kalena le toe soifua manumalo mai o Iesu Keriso. Amen. O ananafi la i le faitau o le Tusi Paia, na fai ai le mafutaga foi a le ausoo i luga o le afeafe aupito o luma. E afio mai la Iesu ananafi e tusa ma le faitau a le Tusi Paia. E le o i ai le tama o Toma. Le iloa po o fea le mea o i ai Toma, po ua moeloa Toma, Talai po o talai Toma, po o eva Toma, pe lava se mea o i ai Toma. A lea la ua, a la e mafuta le ausoo i o i le afiafi aupito o luma. Amen. O le latou uluai Sapati lea, o le latou uluai aso lea o le vai Sapati. Ua tea le Sapati, a o le uluai aso o le vai Sapati. Ia e pei o le tau a le Epelu, o le aso lona valu o le vaiaso. Lea na mafuta ai foi la Iesu, mai loa, manava loa i Iesu i le Agaga Paia. E le i ofiso mai le taimi o le Agaga Paia i o i le Tusi a Galuega, ae na manava i Iesu i le manava o le Agaga Paia se i faamanuia ona soo. A lea la e misi ai le tama lea. Amen. O le uiga la o le tala, o le pepese ma vivii o le aualii nei, o lea ua latou militino faatasi ma latou feiloai faatasi ma Iesu. Faapena uma le taimi ina ua tuvae Mose ma le fanauga a Isaraelu i le isi itu o Ioritana. O ia o sami ulaula. Latou tepa mai i luga o le sami ulaula. Ia, ua na o kariota, ia ma tino maliu o tagata Aikupito. La na pese ai Mose. O le pese o le viiga ae saa ma siva ai le teine o Miriam. O le agaga o le viiga, o le agaga o le faafetai i le Atua. Faapena uma la le agaga o le toasefulu lea. Aua foi ua maliu le tama o Iuta. 11, 21 la ia Toma, a o lea la e eva Toma. O le agaga o le viiga a le toasefulu lea, o le agaga o le viiga o le faafetai. O le agaga la lena o le viiga i loto o tama, o le toasefulu lea, na fai ai loa le latou galuega. O le o e sue po o fea Toma. Ina ia oo atu i le aso, le isi uluai aso o le vai Sapati, ua maua Toma. Lea la na tatou vaavaai ai sau loa Toma, na maua la Toma le vaiaso nei so. Ua maua le Toma. Ae avatu ia Toma ma mai Toma. A u le vaai ia i faailoga. A o le agaga taumolimoli, o le viiga o le Atua i le aualii nei e toasefulu. Ona ua, o lea ua latou feiloai ananafi ma le Alii. Ua manava mai foi Iesu ia te i latou. O lea la e tupu le olioli ma le fiafia. Amen. Lenei vaiaso o la e matua pupuna e pei ona i ai ia le mea foi lea na fesili ai ia tama o Iopu ia Sofara. Alu i puga o le malamalama. Source of the understanding. Ae sau o lea, o le manu vaefa, o le manu felelei, o le eleele, ia mai ia o le sami. E taua o le Salamo nei 113 e o le Salamo e 114, o 18, e ono Salamo. E faaulutalaina pe e taua Salamo nei e taua o le Aleluia. O le Aleluia e faaulutalaina ai Salamo nei e ono, Salamo e 113, seia oo i le Salamo e 118. O le Salamo lenei e ono, o le talitonuga, o Salamo nei na usuina i luga o le afeafe aupito luga i le taimi na tapenaina ai lea le Paseka. Amen. Lea la na pepese ai la le aualii lea, pepese ai, na pese ai foi, na malu ai le tama o Toma i le afiafi lea o le Paseka. Fai mai la le faamatalaga. Amen. O le Salamo e 113 ma le Salamo e 114. Ua foi la e te faitau i o i le Mataio, fai mai ua uma latou pesega ona agai loa lea i le mauga o Olive. O latou pesega la, o pese la ia. O le Salamo e 113 ma le Salamo e 114, na usu a o le i amataina le tausamiga. Pei lava foi o le pese foi a tatou le EFKS, uma loa le tatalo, ia usu mai le pese le fia, ia uma le pese, ia faitau Tusi Paia, usu le isi pese, ia tatalo, uma le tatalo, usu le isi pese, fai le lauga, ia faaiu le pese. Faapena uma la le formula lea na fai e le aualii. Salamo 113 ma le Salamo 114, na usuina ina ua amata ia le latou tausamiga. Amen. Mataulia foi o le tausamiga lea e fai i luga o le afeafe aupito luga, o lea e mulimulitai le tausamiga faa-Epelu. Amen. E tolu ia, e fa ipu, e tolu fasifalaoa. Fasifalaoa, ia, faava lea i le napkin po o le ie solo, i le solo. Toe taatia lea o le isi falaoa, ia va i le ie solo, ia alu lea o le isi falaoa. Fai mai la le faamatalaga, faasolo ia, mataulia la e fa ipu o le tausamiga lea faa-Iutaia, o le faa-Epelu. Na uma loa na inu ipu muamua e lua, e tusa ma le ma ipu nei e fa, ona usu loa lea o le Salamo e 115 ma le Salamo e 116. Ae ina ua maea lelei ia le latou tausamiga i le afiafi lea po o le Paseka, na faaiu foi la ia lea i le pesega, Salamo e 117 ma le Salamo e 118. Lea la e fai mai ai le Mataio le 26 fuaiupu e 30, ina ua uma latou pesega, ona agai loa lea i le mauga o Olive, po o le fanua i Ketsemane. Na ou oo i le auala lea i o le mauga o Siona, Mataulia o luga o le mau, auvae mauga o le mauga Siona e faafesagai la ia le mea lea i ai le fale fetafai ma le faitotoa e taua o le faitotoa o Siona, va o Ierusalema. Ona agai mai loa lea i lalo, o le la e fai le, le la i ai le fale taua o le fale o Kaiafa, lea na sasa ai Iesu. E i ai la le alleyway na i tafatafa, o le talitonuga, fai mai na omai fiafia i le po lea ina ua uma latou pesega. Fiafia ma olioli ua uma le latou tausamiga i luga o le afiafi aupito luga o le Paseka. La la e omai fiafia ma olioli e o i o i le fanua o Ketsemane i Auvaemauga o Olive mo le latou folasitala. Ae o le taimi na foi mai ai, ua leai se fiafia, leaga foi o lea ua pue le latou taitai. Amen. Fai mai la le i Salamo lava nei, o lo o taulotoina pea e Palestina, fai mai e faa-18 le tausaga, ona tauloto Salamo nei e ono. Ia, ae pule latou i taimi eseese e fai ai a latou sauniga ma tauloto ai Salamo nei. Ae fai mai le isi faamatalaga, e faa-21 taimi o le tausaga e tauloto ai e tagata e tagata Iutaia o lea i fafo mai ma le aai o Ierusalema, o le nuu paia. E faa-18 la ona tauloto tagata Palestina i totonu o Ierusalema, ae faa-21 ona tauloto e tagata Iutaia i tua mai o le aai. Salamo nei e selau, oi e ono. Salamo e 113 e oo i le Salamo e 118. Amen. Ae se o tatou vaavaai e pei e tusa ma le tatou faasoa i lenei taeao. O le viiga o le Atua mai le taeao seia oo i le afiafi. Amen. O le vaega muamua, o ai i latou lea e aumaia i ai le Salamo? E te maua le fuaiupu muamua. Ia outou vivii atu ia Ioa, vivii atu ia outou o auauna a Ieova. Ia pei sau faasoa soa. Ia le alii, matagofie le vaega ua faamalamalama mai foi ma faapea foi ona tatala ai lenei foi vaega e pei ona ta vaavaai atu ai i lenei Salamo. O le viiga e faatauaina e pei foi ona e saunoa Ulale. Aua e tatou manatu lava o lo o aumai mo i tatou o tagata uma, e le faapitoa foi mo so o se tasi na se toatasi pe na se ekalesia, o le feau lava mo tagata uma, ia outou vivii atu iā Ioa, o suafa maualuluga o le Atua e faaneeneina ai o ia, ma faamanuina ai lona suafa. Lona uiga la, o le feau lea lea ua aumai ma momoli mai e le Salamo ia, e le na o tagata Iutaia, ne na o tagata Eperu, ae mo le lalolagi uma lava, mo i tatou uma lava, e le gata o ana auauna i tatou, mea foi lea tatou te faamanu ma faafetaia i le Atua, o le mea tele na faia e le Atua mo i tatou. O le ala foi lea e le mafai ona galo ai so o se tagata soifua, afai o tatou ola ma tatou manava ma tatou feoai i so o se itu ma so o se mea o le lalolagi, ia o ai uma, o ai na mafai ai ona e fealuai, o ai na mafai ona tatou maua lea malosi ma le ola ma faamalologa, o Ioa, o le Atua, o Ieova, e le mea lea e tatau ona aua ne i mapu le viiga, le faamanu ma le tatou faafetai. Aua o le tala a le Tusi Paia, e le toe vivii ae lava le tagata pe alu ifo i le tuugamau. E le toe vivii ae le tuugamau i le Atua. E leai se tala e toe faia. E gata i le lalolagi nei ma tatou ma e soifua ma tatou ola ai. O le taimi nei, tatou te faafetai ma faamanuina ai pea le Atua, ma tatou faafoi lava le viiga i le Atua, taeao, aoauli, afiafi, taeao, vaai lea e faatapulaa, pei foi lele e structure lelei lava mea, e aumai momoli mai ia te i tatou. O le taimi nei, e pule lava oe i lau faiga, so o se taimi, viiga o le Atua ma le faamanu ma le faafetai, e tatau ona tatou faafoi mo tagata uma lava o lo o aumai ai le feau lenei, ina ia iloa i tatou ona tatou vivii atu ia te ia i so o se taimi, a o maua le soifua ma le ola. E leai lava se isi mea, tatou te le toe vivii ifo lava pe a tatou agai i le tugamau se i tulou Samoa, a o le aso ma le taeao lenei, aemaise o aso uma lava o e soifua ma e ola i luga o le fogaeleele, e tatau ona e faapea ifo, Viia le Atua! Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. O le viiga foi lea i le Atua ua tatou ala mai lenei taeao matagofie i Lana taitaiga ma Lana tausiga i lo tatou ola ma lo outou soifua. Ia o le mafai na e silasila mai, ia ma ua vaavaai atu ma faasoa atu lenei taeao ona o le a? O le alofa ma le agalelei o le Atua. A tatou faafetai foi la ma tatou vii atu i le Atua i lea taimi, ta te lagona lo ta malosi, a, ta lagonaina le faamalologa a le Atua, leaga o lo o i ai le mana i le viiga, a, o lo o i ai le mana i le viiga. So o se taimi e te vivii ai i lou Atua ma e faamanu i lou Atua, e te faalogoina le malosi o lou ola faaleagaga, ia aemaise o lou tino atoa, e malolo lou tino, malolo ma lou agaga, pe a toaga e vii i le Atua. E si au fesoasoani atu le Faafetai mo le faasoa. Ia, faafeiloai foi i le aiga o Keriso e pei ona mafuta mai luga o le tatou faasoa. Ia, o le a le tolaulauina outou suafa. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai. Ia, toe faafeiloai atu le tuafafine ia Talalelei. Talalelei, ioe. Saniula. Ia, o le tini Fogapoa, a lea e nofo i inei Wellington. Soifua Tala. O lua, ia viia le Alii. Malo le soifua, malo foi le usufono. Ia le Alii, ioe. Aleluia. O ai lea e vivii atu i le Atua? Aleluia. Lea e tatala mai ai le tatou faasoa. O outou, ia po o tatou. Amen. A, o i tatou uma la, le gata i lea o lona lua o auauna a le Atua. Lona uiga o lea e lavea uma i tatou, aua foi te faaolaina loa, ona avea loa lea o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. A, o oe o le auauna. A servant of God. A, lona uiga la, o oe la o lea e tusi mai i ai le tusitala a Salamo. Amen. O Salamo foi nei, e taua o Salamo na taofia e tusitala o latou igoa, aua ne i faailoa. Amen. Manaia foi le agaga o le au tusitala ia. Manaia tele, ioe. Pe to, pe to, e 37 Salamo. A, le i tusi le Salamo. E taua la ia Salamo ia, o i latou na manatu e aua ne i faailo o latou igoa. Amen. Ae lava i latou na tusia Salamo uma. Ia, e pei o le tama o Tavita, o Mose, a Solomona, ia o ifo loa le lau faifaaili e Tavita, tama o Asapo, Etano, a. Amen. O lea la lavea ai, faamata o lavea oe i le lisi o outou ma tatou, po o auauna a le Atua. Amen. Amen. O le ta pitolaau ma le ta galuega, o le ta avatu o se faafetai, avatu o se faamanu, avatu o se viiga i le Atua. Amen. O le fuaiupu e 2 agai i le fuaiupu e 3, o le a le taimi lea e faasoa mai ai le Salamo, a, tatou te vivii atu, e avatu ai le tatou viiga i le Atua. A, lea la e fai mai ai, o le vaega muamua, e amata mai nei lava, a ia oo i le faavavau. Seiloga e te oti. A, seiloga la e uma lou soifua ma tatou o ese. Fai mai e amata mai nei lava, taimi lava na e soifua mai ai, seia oo foi le taimi ua mase le laina, ua uma, faatoa uma lea. Amen. O le vaega lona lua, e afua mai le mea e alu ae ai le la. E oo i le mea e goto ai le la. Na e matamata lea i i, o i lea na sasi ai Samoa. Amen. Aisea? Leaga o le mea e alu ae oso ai le la, e talanoa ia Niu Sila. O Gisborne i le aai o Niu Sila, o le vaega lea o Niu Sila lea na agai mai ai le matagi o le itu i sasae o le motu i Matu. O i e muamua lava vaaia mata o le la, o le laueleele lea. Ah, leaga foi o Niu Sila e lata i lalo le South Pole. A oso la le la, e muamua lava suluia laueleele o Niu Sila. Amen. A o laueleele mulimuli lea fai mai e oo atu i mea e goto ai le la, o le laueleele a mulimuli o Samoa. Ah, taimi na tatou i ai le 1999 ia, ah, ia Tesema, na taufetuli uma mai le lalolagi i Gisborne. O le mea na uluai oso ai le la, o o i le 2000. Na muamua feosofi mai nei i Gisborne i Niu Sila, i le mea na muamua a oso ae ai le la o le 2000. Ua koe back lea o ato, koe taufetuli i o i Samoa, o le mea na mulimuli goto ai le la. Falealupo. Ae tulai mai le tatou Palemia i lena vaitaimi, sui, sui. O fea la lea ua oso? Lea la ua tatou taimi muamua. Ae muamua vaaia e Gisborne, i Niu Sila, vaitau le la. Amen. Feosoi atu lea i Samoa. Ia ua le iloa po o fea le mea ua goto ai le la, po o le aso muamua po o le aso e lua. Ona ua sui fua le polokalame a le Atua, o lea ua faataatia mai le Tusi Paia e afua le mea e alu ae ai le la. E talanoa i nei iā matou i Niu Sila. E oo i le mea e goto ai le la, e talanoa i Falealupo i Samoa. A lea ua sui. Amen. Ua leai la se viiga i le Atua nei, ae faafetai e le o taofia ai le viiga o le Atua. E lua vaega o lo o talanoa la i le tulaga lea e oso ai le la masani ma le taimi e goto ai le la. E talanoa foi i lou soifua ma lo tatou ola. Amen. O le taimi e oso ai le la, o lo o talanoa i le taimi e te soifua mai ai i lenei lalolagi. Amen. O le taimi lena e faafetai ai ma vivii le tamā ma le tinā i le Atua, ona ua soifua lelei mai le tamaitiiti, ua sapaia faamanuiaga a le Atua. Se i oo lava i le taimi ea, e tatou te faapea ane ai, ia, faamanuia le Atua, o lea ua finagalo le Atua o le a ou alu. O le viiga ma le faafetai i le Atua i nei aso e tele na ou maua ma ou ola ai i lenei lalolagi. O le uiga lena, o le taimi e oso ai le la, o le taimi o lo tatou soifua fananau mai se i tulou, se i oo lava i le taimi e goto ai le la. Amen. O le taimi ea, ua oo le taimi e tatou te faamavae ai i lenei lalolagi, ae tatou faimalaga atu i le lagi. O le taimi lena o lea e fai mai, o le viiga i le Atua mai le taeao seia oo ai i le afiafi. Ia pei sau faasoa Sooalo, Manaia tele. Le la taoa le fuaiupu e 4 i le fuaiupu e 9. Manaia isi vaega taua lea ua e faailo Ulale, ua lea ua e faamanino foi vaega ia. E pei o le uiga tonu lena, a ia viia le suafa o Ieova e afua mai i le mea e alu ae ai le la. A, ia a tatou vaavaai foi pei ona tau faamatala mai ia le la ma le fesuiaiga o le ta, ma, o, o, o mea foi ua i ai le soifuaga nei faalelalolagi, ia ua sui foi, a e pei foi ona i ai le tulaga na masani na oso mai ai le la ia, a, ia e lea foi la a oo i le taimi o le winter, ia na sui foi lea o le, o le taamilosaga a le la. Faapena lava mea ma fuafuaga a le Atua, ae talitonu, ia o lea foi faailoa lelei ma e ate i tatou i tulaga o le soifua o le tagata i lona, i lona soifua mai i le lalolagi nei faatoa vaai ai le mata o le la, a, faatoa vaai ai le tagata i le malamalama, ia o lea e tautala e afua mai le mea e oso ai le la, a, seia oo lava i le taimi, sau le matua ma le tagata matua, seia oo lava i le taimi e agai ai malu ifo ma faauma le galuega i le lalolagi lenei, ia o lea e talanoa i ai. A, o lona uiga, ia aua lava ne i avesea mai o tatou gutu, se i tulou Samoa, mai ou fofoga ma o matou foi gutu, le viiga i le Atua, a, le faafetai ma le viiga. Sa fagufagu mai o tatou tuaa, mavae atu o tatou tuaa generation lea, oo mai foi i le tatou generation, o lea lava tatou te faafetaia ma vivii pea i le Atua, o foi e tatou fanau, o lo o tatou tapenaina foi e tatou fanau, ina ia aua ne i mapu le viiga i o latou gutu, a, le viiga i le Atua, mai le taeao, manatu i le taimi na ola mai ai, a, manatu i le taimi na ola mai ai ma aumai e le Atua, na ala ona aumai e le Atua i le lalolagi, ma vaaia le malamalama ma, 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 le, ma le mata o le la i le lalolagi lenei. Ia, ona o le a? O le alofa taumolimoli o le Atua. Aua ai la ne i galo, o lo faamanatu mai, ina ia aua ne i aunoa i o tatou gutu le viiga ma le faafetai i le Atua, mai le taeao e oo i le afiafi, e afua mai i le taimi na se i oo lava i le faavavau, mai ai le amataga e oo lava i le faavavau, seiloga tatou te ifo i le tuugamau, faatoa uma le tatou lagilagiina o le viiga o le Atua ma le tatou faafetai. O sau uso atu Leulale, agaga faaaloalo. Ia lele, faatalofa atu le uso ia Mafiti, aemaise foi le tuafafine ia Lise, ia faafetai le tatalo. Malo, alofa. Faafetai foi le tapuaiga, tatou team, ia viia le Alii. O le manaia ia o le o le talatala mai lea a e amata i le oso ae o le la, ia seia oo i le goto o le la. Aleluia. O le vaega lona tolu, le la tatou matamata i le fuaiupu e 4, seia oo i le fuaiupu e 9. O le mafuaaga lea la talatala mai i, o le mafuaaga e mafua ai ona e vivii i le Atua mai le taeao seia oo i le afiafi. Mai le oso ae o le la seia oo i le goto o le la. Mai le taimi lenei seia oo i le faavavau. Aleluia. Ia, aemaise foi, ia, mai le mea e oso ai le la seia oo i tuluiga. O Samoa e tau o le tuluiga o le lalolagi, Soala. E pei o le mafuaaga lea e talatala mai ai le tala a le Tusi Paia. O Samoa e tau o tuluiga o le lalolagi. Pei foi ona fai mai ia le gospel taimi. A, folafola le talalelei i outou molimau, e le gata i totonu o Ierusalema, a, o oso loa i luga i Iuteia, uga mai totonu i Samaria, faatoa oo mai loa le i tuluiga o le lalolagi. Lea la i ai Samoa. Lea la e lavea Samoa i le a? Tuliga o le o le, o le, o le viiga i le Atua. Yeah, amen. Praise the Lord. Ae i ai foi le taimi lau matamata, a, le oo le taimi e savavali ai ituaiga i totonu o Ierusalema, a, i le taimi o le nofo tupu o Keriso. E pei lava o tatou le o i, a, faatasi ma le ituaiga o Peniamina. Oh, amen. A, e momoli lea, le tatou, e o i le viiga. A, La e alu atu ai Samoa, leaga o Samoa lea i le tuluiga o le lalolagi aso. Ia, mali. Ai lelei la le faitauina o tatou, a. Tatou o i le mafuaaga muamua na mafua ai ona faatonu mai tatou ma fesoasoani mai le Afioga a le Atua, pe tuulalo mai le Afioga a le Atua i le faapogai ma le mafuaaga e tatau ai lava ona tatou vivii i le Atua. Mai le taeao seia oo i le afiafi. Muamua, ona o le, e te maua le fuaiupu e 4 i lona vaega muamua, ona o le Alii po o Ieova, e sili atu o ia i nuu ese uma lava. O lo o momoli mai i, e silisili ese lava Ieova. Yeah, amen. Praise the Lord. Ah, o le mafuaaga lea ma le faapogai ua talanoa mai ai le tatou Tusi Faitau, ua tatau ai ia te i tatou ona tatou viia le Atua ma avatu le tatou taulaga viiga i le Atua mai le taeao e oo i le afiafi, ona e silisili ese Ieova. E leai lava se isi Atua e tutusa mo le tatou Atua, o Ieova, le Atua o Ieova. Ah, le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo. Maua i nisi o faasalalauga, o lea ua i ai talitonuga, o lea ua agai mai, ua latou le faatauaina le afa o le Tusi Paia. Tusi foi lea mai Kenese e oo i le Tusi a Malaki. 39 tusi o le Feagaiga Tuai, ua latou lafoai, ua latou le faatauaina. Ae le mafai ona malamalama le Feagaiga Fou pe aunoa ma le faamalamalama mai e le Feagaiga Tuai. E le mafai foi ona malamalama le Feagaiga Tuai pe aunoa ma le faamalamalamaga a le Feagaiga Fou. O lona uiga la, ia o taumafaiga a le fili. Amen. Ina ia, ina ia aua ne i atoatoa le gospel po o le talalelei. Leaga e mafai e le tala atoatoa le talalelei i le faatasi mai ma le faamalamalamaga a le Feagaiga Fou e pei ona i ai. Amen. Lea la, o le silisili ese lea o le Atua mai lava i le amataga. Mai lava le tusi a Kenese na faailo mai ai le silisili ese o le Atua. Seia oo ai o i le tusi a Faaaliga. O lau faailo lava le silisili ese lea o le Atua. Ua i ai lou soifua ma le tatou ola atoa. Ia pei sau faasoa i le vaega muamua. Manaia, ua sili Ieova i luga o nuu ese uma lava. O lona mamalu ua sili i le lagi. Mataulia le taimi lea na matua tae lava le loto po o le fatu o le lomatua o Laava ina ua faalogo. Mataulia foi o le Atua e leai lava se isi Atua e silisili i nuu uma na ia faia, o ia na foafoa, o ia na faia, ma e lea foi e lua lava sili e ave i le Atua, tasi le tagata. O le silisili ese o le mamalu o le Atua e maualuga, e loloto, e lautele. Ina ua faalogo le fafine lea i le tala, na ave atu i le matautia o Isaraelu ma le vavega o le Atua ma le mamalu o le Atua, mai le tala a le Tusi Paia na tae le loto o le fafine. Ua nuti lona loto, fai mai lea na tautala e ala, fai mai, ua matou faalogo i mea na faia e lo outou Atua. O ai le Atua lea? Le Atua o Ieova, o lona mamalu e silisili. Ua matou faalogo, ua ou faalogo i mea na faia e lo outou Atua, ona nuti ai lea ma tae lou fatu, i le matautia o mea na faia, na savavali, na vavae le sami, o mea ia na faalogo ai. Vaai i mea tatou te iloa ai na faia e le Atua, silisili ese mea uma. O le a se mea tatou te iloa ai le matautia? O le ala foi lea ua faailoa mai ai e le Tusi Paia ma faaalia mai e lenei Salamo, e ao ina tatou vivii. E ao ina ou vivii atu i le Atua, ia manatua lona alofa, manatua lona agalelei. Leaga lea popo'i ma aumai mo i tagata uma lava, ina ia iloa e tagata ona faafetai ma vivii i le Atua. Lea, na vivii ai le fafine ina ua fai mai lana tala, ua matou faalogo i mea na faia e lo outou Atua, e matautia. Leaga o ai na faia? O le Atua silisili ese, o le Atua na ia faia mea uma, lea e maofa ai le lalolagi. Maliu Iesu i le tugamau, faapea tagata ia le fili e le toe tulai mai, ae na toe tu e tusa ma le finagalo o le Atua na afio mai Iesu. Mea ia matautia e ao ai i le tagata soifua ma le tagata ola ona iloa ona vivii atu i le Atua. E le o se auaunaga a se Ekalesia po o se faatonuga a le Ekalesia. E le faapea o se tulafono a le Ekalesia, Aleluia, Osana, vivii, viia oe le Atua. Leai, o le Tusi Paia. A fai mai le Tusi Paia i upu ia, o upu ia tatou te alagaina ai le viiga o le Atua. E tatau ona tatou faapea atu, viia oe le Atua i taimi uma. E pe tete'i se tagata foi le latou te le, i sata viiga e fai se isi taimi, a la e tumu, e tete'i. A o le fai e le viiga o le Atua silisili ese, leaga e le galo lona alofa ma lona agalelei. Ia, o lau fesoasoani atu lea, Ulalo. Faafetai, tai mo le faasoa. Lea ua e oo i le vaega lona lua ma le vaega lona tolu e tusa ma mafuaaga faafogai e vii ai le Atua ona o lona sili, ona o lona mamalu e sili atu i le lagi. Amen. Lona tolu ona e silisili o ia i mea uma. Le la tatou o i le vaega lona fa. Amen. Te maua le fuaiupu e 6, ia, e te, o le vaega la lona fa ma le vaega lona lima e maua le fuaiupu e 6. Vaega muamua, ona e mafai e Ieova ona faamaualaloina e ia o ia, na ia silasila mai lea i le lagi. Lona lua, ma ia silasila mai i le lalolagi. Na faaletonu loa le tagata. Mafuaaga ina ua tuli mai mataulia na vevesi le lagi ona o tau faiga le alii lea o Lusifelo i lana galuega faa silent foi lele musumusu, tuumumusu i agelu ina ia aua ne i o latou talitonu iā Ieova le Atua. Na ala ai ona tuli ese Lusifelo ma le tasi vae tolu o le lagi. O le uiga o le tala, ana faapea e silafia i le Atua e leai sana mea e maua ai, se manu e le na te le toe tapenaina se leleiga. Ia le Atua. Na mafua ai ona tuli ese Lusifelo ma le tasi vae tolu o agelu mai le lagi. Amen. O lona alofa la na silasila mai ai ia i tatou lea la tuli mai ai tama ia. Aleluia. A na le alofa ia i tatou, se manu e tuulafoai ia faapea e leai se mea e toe pole mai ai le Atua ia. Amen. Ae ona o le faamaualalo o ia ia te ia. Amen. Praise the Lord. Ah, o uiga ia o le Atua. Amen. Ah, o le Atua e i ai ona uiga e alofa. Ma taulia foi e tatou te, lea e talanoa mai e muamua lona alofa, ae telegese lona toasa. Auina mai lea o lona alo, ina ia, leaga lea ua tuli mai le fai mai Iesu na ou vaai atu i le agelu o lea, pogisa la le ua pau mai le lagi. Ua matua sau ma lona saua ma lona matautia. A le mafuaaga lea, ona o lea, o le silasila mai o le Atua e le gata i lana faigamalo i le lagi, ae sili ai oe, ina ia aua ne i fano i tatou. Lea fai mai ai le muamua le Timoteo e 2 fuaiupu pe 4, o le finagalo ina ia faaolaina o tagata uma lava, ma ia oo ina iloa lelei le upu moni. Lua le Petelu e 3 fuaiupu e 9, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai, faapei o le manatu a isi tagata i le faatuai, ae peitai ua onosai mai lava o ia. Ia i tatou, ona ua le finagalo ia fano se tasi, a ia oo uma i le ola e faavavau. Amen. O le mafuaaga lea ma le faapogai e tatau ai ona tatou vivii i le Atua mai le taeao seia oo i le afiafi. Se viiga, o se faafetai, o se faamanu. Aisea? Ona ua manatu mai le Atua ia te oe ma Amen. e i ai tatou lelei taeao. A na le manatu mai le Atua, se manu la ua fano i taua. Amen. Amen. A ua onosai mai lava le Atua, aumai lona alo, ua liutino tagata le Atua. Aisea? O lo o silasila mai ia te oe, o lo o silasila foi i le lagi. Amen. Amen. Leaga o la e i ai le Au Paia lea na o atu i le lagi. Amen. E le gata la ina silasila i le Au Paia i le lagi, a o lo o ta, a faaauau lana silafaga mo oe ma au e i ai lenei taeao. Ina ia, o le mafuaaga lea o lau vivii ma le tatou faafetai. Amen. Faafetai i le manatu mai ia te oe. Faafetai i le manatu mai ia te i tatou. Amen. Na ta o le fuaiupu e 7, fai mai lea o sou manatu, toalu, lona fitu, na te silafia e matitiva. Amen. Fai mai le fuaiupu e 7, na te faatula'iina mai le tagata lautele nai le efuefu. O le vaega lona lua, na te faaeaina le ua mativa nai le faatafuna. Amen. Amen. Na e maua ai le vaega lona ono ma le vaega lona fitu. Amen. Na te siitia e matitiva, na te faaeaina le ua mativa mai le faatafuna. Ia pei sau fesoasoani so. Manaia, viia le Atua. Manaia lea na e saunoa ulale. Na togi mai lalo le alii lea i le lalolagi. I lona fesili. E le i faapea la na nofonofoai le, le faautaga mamao a le Atua i lana silafaga, i lana tagata o le a fuafuaina. Lea tatou te vaai fai mai, ona e silasila mai lea o ia mai le lagi atoa ma le lalolagi, la i ai ona fofoga i mea uma, la ana ia puipuia ai lana tagata i le lalolagi lenei. Na te faatulaʻina mai le tagata lautele nai le efuefu. Le alofa o le Atua, lea e mulimulitai i, tatou te iloa ai e le mafai ona tuulafoaiina i tatou e le Atua, e na te toe faatulaʻi mai i tatou, nai le efuefu lea e talanoa i ai le Tusi Paia. Na te faaeaina le ua mativa nai le faatafunaina. Faafetai i le Atua, o le a tulaga e oo i ai tatou ma tulaga ogaoga o le soifuaga lenei, na te le mafai lava ona tuua i tatou, na te faaeaina i tatou, na te faamaualugaina i tatou, na te le faatafunaina, na te laveaina i tatou, ma na faaoaina ma toe faatulaʻi mai i tatou i le manuia ua uma ona ia saunia ma fofolaina, na te le tuua. Aua ua silafia lelei e le Atua le mea lea e gaoioi ai le tiapolo i le lalolagi lenei, ma mea lea o le a fai e le alii o le lalolagi, na te faapologaina ma faatigaina ina tagata, a o lea ai ua afio mai le Atua i lana silasila ma lona aao e mafai ona na laveaina ai tatou. Ma ia, lea tatou e faitau atu ai, na te faatulai i tatou tagata lautele nai le efuefu, faaeaina foi i tatou pe pe a tatou matitiva. Faafetai i le Atua. Le uiga la lea e pei ona aumai le Salamo lea, e tatau ai ona tatou vivii pea i le Atua. A, tatou faafetai ai mea tetele ma mea silisili lea o lo o faailoa mai i i le Tusi Paia ma faailoa mai ai e agatonu ma agatatau ai ona tatou faapea atu na le mapu o tatou outou fofoga ma o tatou lava gutu se i tulou i le viiga ma le faafetai i le Atua. Pese le taeao, pese le aoauli, pese le afiafi. Loomatua le toeaina, pese, e a ta te ala ifo i le isi taimi, o la e nofo le toeaina, la e fai le talo le loomatua, ua fai le, le viiga ma le faafetai i lenei valuapo. Mea na e tatou te iloa ai, e le mafai ona faagaloina, a, i, i le manatu o tagata matua, e oo foi i o tatou taimi ma le tatou vaai atu, o ai ea na te faagalo le alofa o le Atua, na te tapenaina mea lelei mo i tatou. A, afai tatou te matitiva, o ai na te faaeaina i tatou? O le Atua na te faaeaina i tatou. Afai tatou te vaivai, o le Atua na te faamalosia i tatou. Pei o le tulaga na ulale, na ou soso atu lenei taeao. E i ai le Atua mo le faasoa. O le mafuaaga foi lea o le o le tagata Musalemi. Leaga o le olaga o le Musalemi, e faalima ona tatalo le Musalemi i le aso. A o tatou kerisiano, ia e pule a, a lava foi le tasi, ia ua taaofai le aso atoa. Amen. Ae mo le mea o le naunautaiga o le Musalemi i lona loto, o le viiga ma lana faafetai i lona Atua. Ua alaga tatalo o la e talanoa i le Atua. Alu atu ai lava ma le faafetai, alu atu ai lava ma ona manaoga. Ae faalima na tatalo le Musalemi i le aso. Exactly. Ae faafefea la taua? Amen. Ia, a o le talitonuga faa-Iutaia. Amen. Tatalo le taeao. Mataulia o le vaavaai aku ia Papulonia, ia Tanielu, tatalo le taeao, tatalo le aoauli, tatalo le afiafi. Faatolu tatalo le alii la lea ae le ifo i tupua, ae le sau e, a. Na mafua ai ona togi si toeaina i totonu o le lua o leona. Yeah. Amen. Amen. E oo foi la ia Sataraka, Mesako ma Apeteniko. Mulimulitai lava i le talitonuga ma le mau faa-Iutaia. Taeao, aoauli, afiafi. Amen. A o le Musalemi la, e pei e oso i le va o le tolu lea, faaatoa ai le latou lima. A o oe, ma tusa o lea mai le saolotoga. Yes, amen. O le saolotoga e faitalia ai oe tatou te le o faatulafono pe fia ni tatou tatalo, pe fia na fai sau tatou faafetai, pe faafia na fai se tatou faamanu. A o le saolotoga la lea lea fai mai ai Paulo ia Filipi, aua ne i avea le saolotoga ma mea fai ma togafiti. Ah, togafiti a le tiapolo e sau ai, ua, ua lava le taeao, ua te popole i le uli po le afiafi po, ah. Amen. A o le manaia ia o le saolotoga e te le, ah, e avatu le saolotoga, aumai le saolotoga, fai ai loa ma lau filifiliga po o fea le mea lelei. Amen. O le na te iloa le mea lelei ae le faia. Fai mai Paulo ia, ia Iakopo, ah, ia, oi fai mai Iakopo i le au uso, ah, o le mea, o le agasala le mea na pe a tou loa o le ta le taimi o le fono tatalo, ia po o le Aleluia. Lea la i ai le vaega lona fitu. A, vaega lona ono ma le vaega lona fitu, na te siitia e matitiva. Aleluia. Na galu ese lava o le mamalu o le Atua ia Atamu ma Eva, mativa loa Atamu ma Eva. A foi e oo ai loa na la ofu, a, o le maua se ofu e tava ai le la. A, aleluia. Aapa loa lea i lau o le mati. Ua, ua mativa faaleagaga. Amen. Ua leai se a, se mamalu o le Atua. Oo mai foi la ia lea ina ua i ai le nuu i totonu o Aikupito. Ua mativa le nuu. Ua foi ua avea i latou ma pologa. O pologa foi e oo i ai ituaiga pologa, e le oo i ai le ituaiga pologa lea tatou te vaai ai i vaitau. Matautia le ituaiga pologa na oo i ai le nuu. Ua matua mativa, ae ina ua o ese le nuu, na ia siitia lea o e matitiva ina ia tamaoaiga. A siitia le tagata mativa, faaeaina mai le faatafuna, matua oo a i ai ia i fanauga a Isaraelu, ae ina ua o ese, na o ese ma le tamaoaiga o Aikupito. A, so o se mea na fai atu ai le Isaraelu i le Aikupito, na matua mamulu mai, ua fo o le manao a le Aikupito, ua tatau ona o ese, ua tuai na o ese. O le a la le mea, o le a le aulo, o le a le avio, o le a le apamemea, mea taua, ua ave uma i le, i le, Aiku, i le Isaraelu. A, o le latou manaoga, ua tuai na o ese. O le lava atiga i mala. O le lava atiga i mala. A, le mativa la lea na oo i ai le nuu, ae ina ua foi, ua alu ese mai Aikupito e agai i Kanana, na faaeaina le tagata mativa. Amen. E oo nei foi, a, nei vaitau tatou te i ai, e le tele ni tatou tupe. Malie. A, e tatou te malilie i mea ua foai mai e le Alii. Amen. Ta tatou omai lava foi mai Samoa e tausaili mai nei se manuia. Ioe, moni. A o le tatalo ia, e le i misi i luma o le Atua. Moni lava. A, le a lava le siitiaga a le Atua ua e i ai i lenei vaitau, viia le Alii. Viia le Alii. O oe la lea e vaai mai ai le tala a le Tusi Paia, tatau la na aua ne i mapu le tatou, mapu le tatou faafetai ma le tatou viiga mai le taeao i le oo i le afiafi. O Samoa e le mativa Samoa. Ia, amen. Amen. A matua fua faasoloatoa le fuata ia. Amen. O le sami ia la e tele ai le ia. Aleluia. Ae faafetai i le Atua i ana faamanuiaga i si o tatou atunuu. O le lau olaola ia, a ta vaavaai atu foi i le maketi, oi sole. Tele le fua. Ua tele le fua o le talo. Amen. Ae faafetai foi i le Malo, tapenaina nei tulaga, fesoasoani ai nai o tatou aiga, ia o lo o toto le talo. A, viia le Alii. Viia le Atua. Le mativa la le le fai mai e mai e le vaega lona valu. Na siitia i latou o e tigaina, o e matitiva, o e mamai. Vai ave a faatulaga lelei pei lava e vaavaai atu ai Samoa. A manao le faigamalo, siitia mai lava le aiga lea mativa, se i level faatasi ma alii, ma alii sili. Malie. Malie. Manaoga lea o le Malo, sii mai lava, alu uma le tai 2 miliona, ia tutusa uma aiga, siitia mai lava le aiga, e le o maua se mea se i tulou. Aumai lava le 2 miliona matua tutusa lelei. Ma le a? Ma le o lo o maua mea. O le viiga la lea i tatou Samoa, a tatou vivii i le Atua, ona ua siitia mai i tatou, faapolokalameina e le Atua mea uma. Amen. Faapolokalameina e le Atua mea uma. O le tatou galuega la e fai, o le tatou tatalo ma tatou faafetai i le Atua i lana, i lana pule faasoasoa mai ia te i tatou. Ia pei sau faaopoopo Soalu, tatou atu loa lea i le vaega mulimuli. Faaiuga lena o le ta polokalama ma le ta faisifaitau lena na faaiu ai lea, aua e pei o lea ua talanoa mai tau faaiuiuga lea i le blessings, a, o le faamanuiaga lea ua talanoa i ai. Lea ua e saunoa foi la Ulana i tulaga o vaega ia, a, i le i faiga a le Atua, a, e ese le manaia o le tagata na te iloa ona faagaganaina lona loto faafetai i le Atua, a, i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi e silasila mai, pe leai se mea, viia oe le Atua. Pe i ai se mea, viia oe le Atua. Pe mativa, pe tagolima, pe le tagolima, viia oe le Atua. A, no boots or boots, praise God. Viia le Atua. A, ae lea tatou te vaai atu ai, e i ai le taimi o lana faaeaina. A, e i ai le taimi o lana faamanuiaga. A lea, fofola mai pei o lana tala i o ia Tavita, a, laulau mai mea i le laoai, a, i luma, i luga o le laulau, i luma o mata o tagata uma, a, e faailoa i tagata uma i le lalolagi le manuia ma le silisili ese o lona Atua, ma lo tatou Atua lea, a, o le na te tapenaina le faamanuiaga, o le na te tapenaina mea lelei ma le tamaoaiga ma le oa mo i tatou, o e iloa ona matatau i le Atua, a, Ua e le mapu lona viiga i lea taimi ma lea taimi, maua le fasifalaoa, faafetai i le Atua. Leai se fasifalaoa, la e maua le iti, faafetai i le Atua. Ma viia le Atua i mea uma. O le faamanu ma le faaneetaga, a i ai le taimi e togo mai ai malama o le ola fiafia ma le ola saoloto ma le ola fou, pe a e saunia lava e le Atua lona taimi mo le tagata e faatuatua ia te ia, ma le aunoa le viiga. E aoga foi mo au lea vaega. A, o le taimi ou te le maua ai se mea, o le taimi ou te maua ai se mea, tutusa taimi uma i le Atua. A, ona ou faafetai i le Atua, e i ai le taimi o le Atua e apa mai. A lea tatou te vaai atu i le faamanuiaga a le Atua, e faanofo faatasi. Ia, o ai, o ai tagata valevale, a, se i tulou Samoa, o ai tagata faatauvaa, a la faanofo faatasi i Malii, a, e matautia le ata o le ola, a, lea tatou te vaavaai le ata o le ola e faavavau, a, tele le milionea, tele tagata maualuluga, a, ua faailagi le folauga. Ae se i vaavaai lea la a tatou o atu i tatou te nonofo, afai o la i le ola e faavavau, e faanofo faatasi i tatou, a, ai le faamanuiaga a le Atua. Ma nei alii sili, a, sili foi tatou i agelu, a, ua e vaai le maualuga o lana faaeaina, a, maualuga o lana faaeaea, pe afai e le aunoa i tatou le viiga, le faamanu ma le faafetai, e pei o le auga o lena o tusi nei, a, o le viiga ia aua le aunoa ma ou fofoga ma o maʻu gutu, se i tulou, viiga lena o le Atua. Ia, o lau soso atu lea ula ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le faasoa. Ua te i si mau oe. Lai, a. Feoki uma le aualii, e le i faapea na, a, feoki uma le aualii. Ioe. Ae ua te i le mau oe. E ai foga, ua fo lou feala, tau fai feala uma ai le aualii. Ala i foga le mau oe, oi, ua vevela ku le mea lea i ai. Mali, mali. Ai te o koe ma, koe solo ha mata o le mau oe. E makaulia foi la ua afu. Ia, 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 ua afu. Sisiga ifo la le afu ka o le solo nga mata. Vela mela ono fai. E fetau ia le ai ifo le mau oe. O la e nofo mai lana tama sa nofo i le faitotoa le mativa. E nofo le pakopako le kamalo kili. Ah, sa i lalo le lalolagi le mativa ma le le tagolima. Ia le Atua. Ae ina ua faaea le Atua, e le gata ina faaea i mea o le olaga lenei. Amen. Amen. Ae sili ai ona faaea i le ola e faavavau. Ia le Alii. Amen. Le ala, na matua pulapula mata toa. O le maua, pe moi, pe moi e lau vaai, po o se umiki, po o se lia. O si papala ea. O si papala, a o matua le tino o le tamalo. O matua pei o le tino o le pepe. Pei o le tino o le pepe koe. Vai o sa, soli o te kamakongo ia sa i lalo. Leaga tatou te e iloa oe i lu, tatou te feiloai mai loa e le isi le isi luma o le nofoalii o le Atua. Le Atua. Amen. Ou te iloa foi lau pele i luma o le nofoalii. Ia, ia, moni. Lau fanau. Po lau pele sao lea, ua lalelei tele i luma o le nofoalii. Ua ese le. Aleluia. Faapena uma la le faaeaina. I le gata o lo o talanoa le Salamo i manuia o Isaraelu i le lalolagi lenei. Amen. A latou mativa ona o ese ma Aikupito. Ae taitaiina i o i le nuu o lo o tafe ai le suasusu ma le meli. E oo mai la i ona po nei, e le o aveeseina le tamaoaiga o Isaraelu. Yes, amen. Amen. Praise the Lord. E le o aveeseina lona tamaoaiga. Aisea? O lo o talanoa mai i na te faaeaina le nuu mai le faatafuna. Aleluia. Amen. Lea la i ai le vaitau lenei. Amen. Praise the Lord. A o le manaia ia, o le a le mea tatou te maua a, a ia faasilisiliina ona faaeaina i tatou i le ola e faavavau. Amen. Praise the Lord. A o le taimi tatou te omai ai le afio faalua mai o Iesu Keriso. Tatou nonofo tupu loa lea i totonu o le Malo lea o Keriso. A, ua avea Keriso ma tupu o le Malo. Amen. Fai mai lea, ona fai lea o oe ma tupu ma fai taulaga. Ah, amen. O le a la le mea lea e te maua i le vaitaimi le? Taumafai lava ina ia tatou oo i le ola e faavavau. A tatou toe omai faatasi la ma Keriso. Amen. Avea loa lea o oe ma tupu o le Malo lea. Ia le Atua. Afe tausaga o tatou fai oe ma tupu. Amen. Ah, fai oe ma faitaulaga, ua le toe i ai se tagi, ua le toe i ai totogiina o ni pili, po o ni mokesi, a. Ioe, moni, e moni. A ua tatou ola i le filemu. E oo foi le ma, i le leona lea, a tagi le leona, e leai se, se le fefe. Ua matua ka, ka okooko lelei se i tulou ma le leona. Aleluia. O le faaeaina lea. Fai mai le vaega lona 9 ma le vaega lona 10. Amen. Ona o ia e avea le fafine pa. Ia nofo o ia ma le olioli o le tinā o le tama. Ia, a e faitau tala a le Tusi Paia e tele tinā, a, o le pule a Ieova na le fanau ai. Vaai o le pule a Ieova na le fanau ai, o le pule foi a Ieova e mafai ai ona fanau. E le gata i lo o talanoa i le tu i le tino, a, ae o lo o talanoa ia i tatou le itu faaleagaga. Le tamaoaiga o le Atua e faatamaoaigaina ai le tagata faatuatua, le tagata talitonu i le Atua. Amen. Aleluia. E le gata ina faatamaoaigaina i tino, e tel, e sili ai le faatamaoaigaina faaleagaga. Amen. O le taimi na tatou sese ai ina ua faaletonu le, a, na pa ina tatou se i tulou, ua, ua alu ese le mamalu o Ieova. Ae na tapena e le Atua, a, i le Salamo, i le Kenese 3 fuaiupu 15, ou te faatupuina le feitaga'i ia te oulua ma le tinā, ma le fafine. A, o lau fanau ma lana fanau na te tuʻimomomoina, a, lou ulu Satani, ae te tuumomoina lona mulimai. O le a? O le taimi e fanau mai ai i taua. A, toe tutuʻi a e Logikusa, o Logikusa le igoa o le fitafita le sesepa mata toe papala. Ae o le taimi na tafe mai ai le toto lea na sau mai le itu o Iesu. Sao ai loa ma lana vaai, toe kiua ai loa ma lona tino papala, fai mai loa lana tala, e sao lava, o le alo o le Atua lenei tagata. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. O le fanau mai na, o le toto ma le vai i lona itu, o le fanau mai lea o oe o lana manamea. Ah, fanau mai o oe o lana manamea, o lana mea totino. Amen. Lona faaeaina lea o oe ma. Aleluia. Praise the Lord. Lea la e fai mai e toe faaiu lava le Salamo le 113. Ia outou. Fai mai lea, ia outou vivii i ai. Ia le Alii. Amen. Aleluia. Amen. Ua faapena ona toe aumai lava le faamalosi. Lea la e pese mai ai le Salamo 104 fuaiupu 35. E faaumatia o e agasala ai le lalolagi, ma e amio leaga e le toe i ai i latou. Lou agaga e, ia e faamanu atu la iā Ieova, ia outou vivii atu iā Ieova. Amen. Agasala o lo o i ai le avanoa. Afai o tatou faia le agasala, o tatou le maua se viiga o le Atua, o lo o i ai le tatou avanoa, manu e le i oo mai le valaau a le Alii. O le taua i luma o le Atua, o le tatou salamo mai a tatou agasala, ae foi atu ia te ia. Amen. Ia pei sau faasoa ia. Ia le Atua. Sa ai ma le tatou faasoa lenei taeao ma le malu taeao, so alo faauma atu loa la ia lea. Ia, ia le Alii lenei avanoa taua, o foi fai foi ona tatufa ma faasoa ai i le malu taeao faaleagaga. Ia faatoafilemuina ai foi tulaga o le tapenaga o lenei aso, ia ma le agai o le tagata i ana galuega fai ma lavasiga amata o le vaiaso, o le aso amata o le vaiaso po o le aso gafua lenei, ia e mafai foi ona faanofofilemuina ai i le upu a le Atua ma fagufagu pea mo i tatou le upu a le Atua. Amata mai afa mai vivii atu iā Ieova, ae toe faaiu lava, ia outou vivii atu iā Ieova. Samoa, Faapea uma a tatou tusi i aso ia a tatou tuaa matua a e amata po o tatou tusi foi e tusi mai o tatou aiga i le atunuu ma le atunuu, amata i le viiga o le Atua a e faafetai i le Atua ae toe faaiu foi lava, e faaiu lava a pei o mea na aumai e tuaa i ia aso ma tatou ai lea foi pei e aumaia i le afioga a le Atua e faaalia mai ma faailoa ia te i tatou o le viiga o le Atua e amata mea ia iloa foi e le tagata e faaiu mea foi i le viiga o le Atua. A, lou soifua ma lo tatou ola e amata i le viiga o le Atua, e faaiu foi i lona viiga. O lana faamanuiaga e le mafai ona aveeseina mai o tatou loto mai le taimi na tatou iloa ai le mata o le la ma lona malamalama, seia oo mai le taimi e muta ai le finagalo o le Atua i lo tatou ola, o le viiga lava o le Atua e faaiu ai mea uma. A, o lona finagalo foi lea. Lea foi e tatou te, e te faitau atu ai i ana faamanuiaga e pei mai, o ia e avea ai le fafine pa e nofo fua. Lona uiga fafine e le fanau. Ae toe fai mai sina faisifaitau le faauma ai le mea lea, o le tinā o tama. A, o le finagalo o le Atua e le, e le pa ai pea le fafine. A, leaga pei ona e saunoa Lale, o le finagalo o le Atua e tatala ai le manava o le fafine o le tinā, se i tulou Samoa i lau faafofogaaga, o le finagalo foi o le Atua e tapunia ai. A, la e talanoa ai le Afioga a le Atua. A, o le Atua e i ai le pule i mea uma. A, na te faafanauina, na te faa, na te faapaina le, ne, a lea toe tautala, o tinā o tama. Lona uiga, e le pa ai pea le tinā. A, tatou vaai i faamanuiaga a le Atua ma lona finagalo na ia aumai ai lona alo e toatasi, ina ia faapea ona fai lea lava tagata ma, ma taimuaga o le tatou vaai, ma faasili mea i ai se uga ma tatou vaavaai i ai i taimi uma, o Iesu Keriso, o ia o le manumaloa i ai. A, ua mafai ona tatou maua i le saolotoga ma tatou faapea ifo, Viia le suafa o Ieova i mea uma. A, ia pei o sau lea fesoasoani atu Lale. Faafetai mo le faasoa. Viia le Alii. Faafetai. Ia outou vivii atu iā Ieova, o le taimi lea i le taeao. Toe faaiu ia outou vivii atu iā Ieova, o le taimi lea i le afiafi. O le viiga o le Atua mai le taeao seia oo i le afiafi. Amen. Mai le oso ae o le lā seia oo i le goto ae o le lā. Po o le goto ifo o le lā. A, mai le taimi lenei seia oo i le faavavau. Amen. Mai le taimi lenei seia oo i tuluiga o le lalolagi. Aleluia. Samoa, ia o le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao. Toe momoli atu le agaga o le faafetai i aiga o Keriso, o uso matua fafine, o susuga foi i faafeagaiga ma faletua. Ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame. Ia faamanuia atu foi le uluai aso o le Vai Sapati, ia, ia nisi nai tuafafine foi o lo o i totonu o Amerika Samoa, ia o Hawaii, o Amerika, ia o mafuta mai, ia manuia le uluai aso o le Vai Sapati. Ah, leaga e le o se Sapati ananafi ia tatou, o le uluai aso o le Vai Sapati. Ah, Sapati ia o le Sapati a Pelu. Ah, fai mai ia ua toe tu mai o ia i le uluai aso o le Vai Sapati. Ia, po o le aso lona valu o le ka, o le vaiaso, aso. O le a se gagana ua le tautamalii i Samoa, ia, e matua atu lava i ina. Pei lava ona fai mai le lua le Peteru e 3 fuaiupu e 9, a, o ia ua tatou le, a, o ia, oi, ua onosai mai lava o ia iā i tatou, a, ona ua le finagalo o ia ia fano se tasi, a ia tatou maua uma a i le Salamo lona alofa tuuloa. Matou faafetai tele Tama i lau upu i lenei taeao. Faafetai Agaga Paia, ia o ma le mana lau upu, faamalosia, tau ai foi o matou tagata e tapena ai o matou upega faaleagaga, le gata o matou olaga auauna ia te oe, a o matou olaga faatalitali atu ia te oe Tama. Faamagalo so matou faaletonu, faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, aemaise foi fuafuaga fai o lenei aso, tatou au ma oe e manuia ai a matou fuafuaga uma Tama. Ona o Iesu matou valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia viia le Alii. Ia mai ia te i maua nei mai le laumua. Ia toe ki mai le aulaau, ne la sauni mai se tasi o polokalame. Ia, aemaise foi ia le manaia o le manava o galuega. Ia, tatou toe feioai lea ana nei le afiafi, ia, aua le lao ai a le tupu. Ia, faafetai atu foi i le uso ia Tito Luaiva. Ia, Tito, nofo i ina i Kereta. Amen. E tapena Kereta mo le ola e faavavau. Ia, ma ia te i maua nei, faatofa soifua, manuia lenei taeao.